Almar. Svíðarnir voru sterkir í dag. Já. Hvað hérna, var eitthvað sem kom okkur á óvart? Nei, við vissum þeir væri stórir og við vissum þeir væri athletic, en við bara mötsum þeim ekki. Við syngdum alveg á köflum að við spilum með þeim og eins og á öllum liðanum og getum við hlaupið með öllum og en ég veit ekki, við bara mætum ekki physicalityinu þeirra og já, það sem að hann er fyrir það. Það er kannski svona rauði þráðurinn í þessum þrem tablingum ykkar að við virðist geta sýnt svona, eins og þú segir, ég meina þið hlaupið alveg algjörlega með þessum þrem liðum í langa parta en náðu ekki eitthvað að sitja saman heila leiki. Já, bara klárlega, við byrjum seinni hálfleikinn, búin að gera eiginlega í öllum leikjunum stærk, en síðan einhvern veginn dettur alltaf niður hjá okkur eftir einhver 5-6 mínútur. Þá förum við að fyrir að slökna á okkur og við förum að gera þægar og þannig fara allir leikinn hjá okkur. Hvernig er reynslan búin að vera þetta í vikum með liðin? Þetta er bara frábært sko, mjög góð strákar og mjög flott allt þeirna, aðstæðin geggju og bara allir fimmuna sko. Þú búir að gaman að vera komin á stað aftur með landsliðinu eftir langa pásu? Já, loksins maður, ég er 2 ára eða eitthvað, þetta er alltaf ekki gaman og bara meira þessu. Nauðsynlegt að fá svona leiki til að djala saman og hefna, spila ykkur í Ísland? Já, þetta er bara mjög gaman sko og bara lakka til að gera þetta oftar sko. Ertu aftur að sakna búblunars? Nei, það er bara eiginlega ekki sko, en það er mjög fínt að vera hérna, fínt að vera frjáls líka heima. Þú far verðlaun kom sem í stjörnuliðið eða ég held að sem þjálfarar annan liðið eða eitthvað svona sem að kýsta hérna að taka svoleiðis einstaklings verðlaunum fagnandi. Já, auðvitað, það er heiður og allt það en það er alveg skemmtilega að vinna og fagna með strákurinn en jú, bara mikið heiður og mjög gaman sko. Frábært, takk.